kuna chematu ku Parliament pamene phungu ina wa chipani cha Congress pare baba Stephen Malondera anapezeka zonoto wakhala pasi ndikupempha Boma kuonena kuti Limange anthu akuchipani cha Congress pare aphungu anzake amene akunenedwa kuti Anaba ndalama za Boma ndakuti Wakamba zazina chimwendo banda hachina ndakuti konkuyu hachina ndakuti chichola ndi nawatero kuti no ngati ndi zimaumboni zoti anahasa ndithu Ndalama akuyenera amangidwe kodi zinakhala motani tonere kayika klipi akaka kameneno Malondera amakamba mosapsatiranso eya tikatero ndakutipitiriza nkhani yathuyi. The able Honorable Minister of Finance has just highlighted that we've lost money in the last 6 months. I'd like to play that we should not keep on talking about these things. Can we have people arrested? Those who mismanaged funds in their individual capacity, they must be arrested and charged, taken through the proper court of law. Because this country doesn't belong to us politicians. We owe this to the citizens of this great nation. So it doesn't matter who misbehaved, those people, for Christ's sake, they must face the law and we must move the country forward. Not these mayor talks. Honorable Minister of Finance, can you bring to book those officials? Let them face it, because we politicians, when we misbehave, every 5 years we are changed. Do not thank you. Cover them, please. Thank you. Chabwino mene tamvera pamenepo tingotanthauzira sharp. Okay. Apo pa baba Malondera mamuza ndekuti nduna yoyang'anira za chuma omwe ndi a Joseph Mwanamveka kunena kuti musamangokhala pasi ndikupezeka zonoti mukuloza zala iyayi aphungu a Congress nthawi imeneyoyo Anaba ndalama za Boma zinakhala motere ndi mulamuliro wawo tabwerani mwamange amenewo musanyengerereso yaya mwamange chifukwa chonena kuti ndalama zinabedwazo ndi ndalama za Malawi ndeto pamene panakhangalala kwira mtundu wa Malawi ndipo amenewo amangidwe pasakhaso zochedwachedwa amangidwe ndithudi kuyankhula molimba mtima muzidaba kuti akulimba mtima kuyankhula zimene zifukwa chani mungoziwiratu zonena kuti ndekuti pagulu lake ambelembera amene anabawo yewo dzina lake mulibe akuzozoti ineyo ndilibe chimene ndingatani ndingabise ineyo clean ichi record yanga ndi clean olo akamapita ukasearcha nkukamanga anthu ndekuti ineyo ndili safe mwayiona mfaka kuyankhula motero komanso zozonena kuti akukhapira kosathu azinzake omwewo chifukwa nde ngati munapanga noti pambali pakepo panali konkuya amwene koma rumene amaonekera mamene kuti akufinyika osati masewera sakupeza mtendere ayi ndithu koma chilungamo chake nchonena kuti no uyo anagaza rudzulo mosanyengereranso yayi. Andero izizi ndi zimene zimachitika munthu ukakhala zonena kuti iweyo uli ndi clean records ndekuti umagwira ntchito yako ija modzipereka waziko zonoti panalibe ukambelembere wina uliwonse panalibe kusokoneza zinthu umangogwira ntchito yako mmene ukuyenera ugwirire kanganyasi kamene umapatsidwa nkumakhutira nako umalimba mtima ndikumayankhula zinthu motere fa kuzozonena kuti ineyo dzina langa ndilabwinobwino olo atakasetcha motani nzosatheka kuti ineyo ndimangidwe ndeyonso zozoti saidi inayo akuvulaza anzakewo ayi nkhani zaketu ndi zimenezi amene alibe mulandu ndekuti nosamopa kumangidwe fazi zoti kapita pa khoti inu pamene popo ndozozonena kuti ineyo ndikamasulidwa ndisindikatenganso nthawi kumasulidwa fo yonoti maumboni yasakapezeka ineyo sinabe yayi koma pamene wasowetsa zinthu aba zinthu umakhala kubisala iyayi usapanga zimenezo endera zona porucha posachedwapo mpanga tino mwakumbukira nkhani yakusowesedwa kwa agalu adza ku State House eti azoti fans bafuna kukasetcha nyumba yachakwera chalachakanjani oti yayi musazasetche ku nyumba yachakwera iyayi kunali kubisa iyayi musabwere kuno kabloka chani mawalanti aja zimapanga sentino wa message onota munthu yimwe kuti ali bwinobwino ngoti ye sanabe fanya nakauti sanabe bwanji kungotsekula mageti yake tabwerani musaseche mesa muti ndabata tabwerani musaseche muone fans zemati pimapita sono munthu akulimba mtima akatakulimba mtima chonse zingateke kuti ndakuti naba ayi kungokamba zonena kuti
pamene uli ndi clean records umayankhula molemba mtima ngati baba Stephen Malonde. And I think so far ne munthu amene wayimaso tomwe mphamvu kwa chipani cha Malawi Congress Party kungoyamba nthawi imene mavota anapezeka zoti ayamba kuchepa Malawi Congress Party David yakutsogola ndi kuti mphamvu za anthu ngati achina chimwendo banda zimene zikuti zatsika ena anakabisala osaoneka so amene ankayankhulatu analiro achina baba Stephen Malonde lawa kumalimbitsa anthu mtima achipani cha Malawi Congress Party ndi chaposa chidapo mpana ina naso ndi kuti achinyamata Malawi Congress Party kuonesa zonena kuti iyayi ka vibrant ali ndi ka vibrant kenakake tingototeka chana ali ndi ka energy kenakake ndi kumayankhula zija zoti kuyankhula osati kumangoyankhula zinthu wamba ngati mwandale ngati pena mayankhulira enawa koma kuyankhula zinthu zoti maona kuti munthu yiro akuyankhulatu zinthu zomwe zili ndi substance iro zomwe akuyankhula zinthu muli kamfundo ndithu muliti mfundo ndithu ayi apa ndetamuona ku Parliament imene akuyankhuliraso zinthu zothandiza dziko izi usangoti pita ku Parliament ndili kumbali yotsutsa koma ndithu zoyankhula zake sungokhaso zoduka mutuso iyayi kwakhale kuli kumbali yotsutsa kumene kuyankhula zinthu zoti ndi zomanga mwasanzo eti zamayankhula yeyo Malondelayi mwazioneka bwino amuyankha mwanamveka kuti musamangonena zonena kuti iyayi ifeyo chani anakurakura Anaba Ndalama tamangana amenewo mukuona mbali yotsutsa imeneyo kupereka that accountability check and accountability osangoloza dzala anthu yayi tapitani mtione ma action tamangani ndekuti kutithandiziraso boma lidzo kuti ngati kuli kumbali onena kuti linali slow kumanga likamanga osati kumangoyankhula iyayi. And of course ifeso tizigwirizana nda baba Malondera kunena kuti magayi otungata nasokoneza ndalama amangena amenewo and musachedwe nawonso yayi direct pa court and court ilo likaweruze ngati ngosalakwa masulidwe koma ngati ngolakwa mukudziwa kale ndende zilipo maula ilipo komanso ndekuti chichili ndi ndende zina zoterozo. Muli maganizo pa nkhani imeneyi ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwayika molemezanso maganizo anzathu akuti